Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne Suratu Yunus muktasar torjuma etebare 92 foijjonto onorár sámne mui boyan goijjílum. 93. Dibar tafsili boyan dórice, onoráttun saito mone hoile YouTube or maze Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, íbar maze incá Allah koribor maze ai foóñsibo goi. Íbar maze yar agor tafasilor sáte mui onorár sámne cúrut tulóti boyan ókkol goijjóm er maze. Ar muktasar hísabe onoráttun boyan loito mone hoile Tarjumatul Quran bil Lugatir Rohingya, íbar maze Tarjumatul Quran 2024, íbar maze onorá faiban. Allaye ki hoór boyan gorónor bare, ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Yakinan mui hoóre Boni Israil ókkolore bála thíkana diyum, bála zaga diyum, Misirore tarár kobdar maze aní félaiyum. Ale Feraunore hótom gorí, ورزقناهم من الطيبات. Mui taráre bála bála riziki ókkol diyum, monadde soluwa nazil goijjum tarár fore, aró bála bála riziki ókkol diyum, فما اختلفوا. Tará ektelaf no goré. Musaye zibá kitab ainné, íbar maze tará ektelaf no goré, حتى جاءهم العلم. Tarár hañsé elóm ai fare. Allar torofottún kitab di faronor baade tará aiyédde ki zidbadir maze aiyédde, tará ektelaf goríyedde, muktalif cekolor maze tará óigiyoi goi. Tarár asé kissú moloi fusá gorá cúru goijjé, moloi ókkolor ebarot gorá cúru goijjé, ar horukkunor asé ki, tar bahillan tará tará óigiyoi goi, gurussá fusá cúru goijjé. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Hámaha tor Robe fáisala goríbo tarár dormiyanor maze kiyamotor din, tará ziyánor maze tará ki goré? Ektelaf goré yíanor maze. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Tui zodi se añí tor torof zibá nazil goijjí, ibár mutaallek tui cókkot forodde óito óile, cókkor maze odde óito óile tui, cók gorodde óito óile, añí Kuran ibá zibá tor torof nazil goijjí, ibár mutaallek tui cók gorodde óito óile, فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. Tui hoóre zitará tor agottún Boni Israil ókkol ziíne Allar kitabore foijjé, iínottú ze tui fusár logói. لقد جاءك الحق من ربك. Yakinan tor hañsé tor Robor torofottún hók aiccé de ibá. فلا تكونن من الممترين. Só nobire húra, ahale kitab ókkolor ziín alem ókkol asé, ziíne kitabore foijjé, iínottú ziyadde fusár loibolla hoór. لقد جاءك الحق من ربك. Yakinan tor hañsé tor Robor torofottún hók aiccé de ibá. فلا تكونن من الممترين. Tui ibár mutaallek tui cók gorí bútottú no monis tui. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. Tui tarár bútottú no óis tui, zitará Allar ayatore misá banai diyé. Allar ayatore zitará misá banaiyé, iínor bútottú no óis tui. فتكون من الخاسرين. Tará Allar ayatore misá banai diyé, horkut din banai félaiyé. E iínor bútottú no óis. Tui nuksane uthé bútottú ói dibi goi tui. Nuksane uthé bútottú ói. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. Hámaha ziínor fore tor Robor kalima sabit ói giyé goi, لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. Ze Allah irafe hók hotá hoiyé de Suratus Sad or maze, فالحق أقول لأملأن جهنم من الجنة والناس. Zurur bi zurur. Mi jahannamore insán adde jinnat beggúnlla ki gorim, jahannamore fura goijjum hoiyé. Ítar fore hók sabit ói giyé goi, tor Robor kalima sabit ói giyé goi, ítara iman no anibo, manúic íne iman no anibo. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Yahá tak ke hár ayat tarár hañsé anot dóito geleyo, azabe alim dekére foijjonto, azab dekére foijjonto tará ki goribo? Tará asé iman no anibo tará. azab adim dekí bari iman no anibó. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. فلولا كانت, en honó koriya nái, آمنت, ze koriyaye iman ainné, فنفعها إيمانها, hínor imane faida diyé, en honó koriya duniyar modde nái. Azab aiccé, azab aibáre iman ainné dé, imane faida diyé, hén honó koriya duniyar modde nái. إلا قوم يونس, magar Yunusor koum. لما آمنوا, zettámme tará iman ainné, كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا, mi taráttun beizzotti azabore duniyawi zindigir modde tuli félai diyum, mui dur gorí félai diyum. ومتعناهم إلى حين, taráre ekkán zomana foijjonto mi taráre cómoi diyum, faida uthaibolla cómoi diyum. Itarare kiyólla inor tofsili bohósor modde aibó. Kiyá Yunuse tarár fore hujjot kaim no gorí, Allaye ze uggúa di fare, íba guccá gorí de koumottú neli giyé goi. Yíanolla buli Allah subhanahu wa taala fore hujjot kaim no gorí, yíanolla buli Allah subhanahu wa taala tará azab dekí moto iman ainné, iman ki, Allaye ki goijjé? Ar ebbar azab híyanore tuli félai taráre cómoi diyé. Hétolla híbare Yunusore ki diyé? Allaye todiya diyé. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Zodi se tor Robe saádde óito gele, zominor modde zidukkún asé beggúne iman ainto. Híllan gorí di fare Allaye. Híllan gorí ayat di fare. Allaye híllan gorí iman anai faitto hámaha beggúnore. Lekin Allaye ham híyan no gorér, wajá ki? Allaye emtahán gorédde tuáñrare. Hone iman ano, hone iman no ano saibe. Bola zodi iman ainle hono faida ki? Allaye to insanore baniye fure ki Allaye? إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه. Ebtela goríballa, emtahán goríballa. فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Allaye emtahán gorédde kitab. Allar torofottú hedayotor kitab dibáre, hál kunná lo, kunná no lo, yián saádde. Amma bola zodi iman ainle faida ki? Allaye hoódde, tor Robe zodi se saito, zominor modde zidukkún asé beggúne iman ainle híllan gorí faitto. أفأنت تكره الناس؟ Tui ki maincóre mojbur gorédde, zobordosti gorédde? حتى يكونوا مؤمنين. Mumin óibolla? Ó bái, ene ókkol, ikrah goron, zobordosti goron, bilkul jaiz nái. لا إكراه في الدين. Lekin onora í Kuranor ayat inore hádisor name nobir namor modde di di, í Kuranore inore báñgire. أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله buli hoódde, zetokkon iman no ane hetokkon kotol goríbolla hoiye, hengoi, hengoi hádis ókkol bane bane, í Kuran inore báñgiriye. Onora inottú ki goró? Sobok hásil goró onora. Tui ki maincóre mojbur goródde iman aníbolla? وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Honó nofsolla jaiz nái iman anonnan. Iman aní no faribó honó nofsoye. Illa Allar hukum loi. Allar hukum táke de, toi te nofsoye hane ki gorí faribó de? Iman aní faribó de. ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Allaye kosora dali de. Zine akol no gorér, busíbolla no sar, hínor demakor modde, yar modde Allaye kosora dali de, take no busé moton gorí. Tui zette iman no aníbolla sór, Allaye kosora dali dibo, ختم الله على قلوبهم. Ina khotom mari dibo, tuáñr kanor modde, suhor modde forda dali dibo, kolobor modde khotom mari dibo, illa gorí. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, انظروا, tuáñra só, ماذا في السماوات والأرض. Asman ókkolor modde, zominor modde ki asé, ín só na, ín nozara goró, asmanore só, tara só, ikká, zominot mikká só, gasfalla só, ín beggún ayat ókkol, Allare mananor dolil ókkol. والنذر, ar dor ókkol, Allaye di dor ókkol lagaiye, jahannamor dor lagaiye, azabor dor lagaiye, í dor mikká. وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Tarfore ki? Ayat ókkole yó, ar dor ókkole yó hono faida no dibo, eilla uggwá koumottí zine iman no aner. Iman no aner de tarár hono faida nai. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم. Ítara iman no aniyar de entezar no gorer. إلا, mogor entezar gorer de ki gorer? مثل أيام الذين خلوا من قبلهم. Yar agottí zomana zin manúic ókkol guzori giyé hínor dinor moton. Koume Sóalehere zillan gorí maijjé, koume Cuaibore zillan maijjé, koume Húdore zillan maijjé, hínor dinor moton tará entezar gorer de, din hínor entezar gorer de tará. قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, tuáñra yó entezar goró né, mui yó tuáñrar fúañti entezar goróm. Yáni azabor entezar goró onora. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Fíri aññí añár rosúl ókkolore aññí basai féli. Ar zitara muminin asé, iman ainné Allar sáte, mui inore basai félom. Azab diyar de, unore hálak goróm, inore basai félom. كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Irikká añár fore hók de ki mumin ókkolore basonnan. Ó báiyain ókkol, somosto azabottún Allaye mumin ókkolore ki gorí féle? Basai féle. Aijja añáre no basar mani, tará tará azab ókkol diyar de Allaye eilla gorí musolot gorí rakón mani ki? Añára mumin noói re. Tóile añára ki gorí? Añára inor maze añára din manir. Hál ki Allar hotá manir de, Allar nobiye ziba kitab ainné, zi kitab loi koumore dor lagar, zi koumore in hone dor lagar de. Allaye to ufottí nazil goijjé, lekin kitab ibáre loiyar de aiccé húnna? Rosulullah, Muhammadur Rosulullah. Híbaye koumore dor lagar de, zi ayat loi dor lagaiye, aijja yó koumore dor lagaiye in loi báiyain ókkol. Ar hurkun banai banai, Rosulor namor maze banai, Allar namor maze banai de hín loi no gorí báiyain ókkol. In óile ki? Nauzubillah, Allah illan hurkun hotá roi giyói, zin Allattún fora giyói, onora aniyar de hínore ki goró re hé nobo. Allaye nizor koumor, nizor dase bandare ki loi dor laga foredde, in beggún Allah subhanahu wa taala kitab ibár maze ki goijjé? Nazil goijjé, in loi dor lagai añára. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ó manúic ókkol, يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني. Zodi sí tuáñra cókkor maze foró de mor din ibár mutaallek, mor torof ziba kitab nazil gora giyé, í Kurane Kerim ibár mutaallek, mui din ibá manon de, yíanor mutaallek tuáñra cók goródde óito gele, فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله. Mui ebadot no gorim tuáñra Allare bad diyar de, Allar kitab ibáre ebadot no gorí, Allare ebadot no gorí, oinno dinore ebadot gorí, mui híne ebadot no gorim mui. Mui hínor hotá no manim. ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم. Lekin mui ó Allar ebadot gorim be, zi Allaye tuáñrare wafat dibo, mari felibo, hí Allar kitab ibáre mui ebadot gorim be ya. وأمرت أن أكون من المؤمنين. More hukum gora giyé de, mui muminor bútottu óibolla. Í hotá inore biccác gorar bútottu óibolla. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. Tor ceherare í din ibálla buli eksu óiyedde kaim rak. Allar nobire ki hotá hoór onora fúnilo. Aijja zine í kitab ibá bad diyar de oinno kitab ókkol manor. Inattik fúnilo, Allaye ki hoódde, وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. Tor ceherare din ibálla kaim rak tui. Eksu óiyedde somosto adiyan beggúnore bad di, somosto ciz ókkolore bad di, ولا تكونن من المشركين. Tui mucrik bútottu no óit, ino manibe, uno manibe, mile zule ino bútottu no óit tui. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. Tui no dakis, Allare bad di illan hurkun cisore, Allar kitabore bad di oinno kitab ókkolore manon mani, oinno kitab ókkol loi edde fotuwa don, oinno kitab ókkol manon mani, Allah bare oinno kiyóre dakon, onora soon, í kitab ibá loiya Allare dake bere. Ibá baade tui Allare bad di illan hurukkún cisore tui no daket, zine tore faida di no faribo, hono nuksani gori no faribo. فإن فعلت, tui goijjós de óito gele, فإنك إذا من الظالمين, híyat tui zalim bonibi. Tor nobiye oinno hotá, oinno kitab mainné né, onora soon. Aijja nobire no siniyódde, í nobi híba koncis loi aiccé, koncisor dawot dire, iínoré añára ehata nogoríyadde, nobir namme din baniyadde, Allar namme din baniyadde, oinno kitab ókkol mana cúruijjí. Allar nobiré ki hoósso? Tui zalem bonibi tui, nobiré fura hoódde. Híin añárallá yó. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وإن يمسسك الله, zodi cé Allaye toré dóri lodde óite óile, بضر, honó mosibotor sáte, toré honó mosibotolla Allaye dóri loiyé, فلا كاشف له إلا هو, híinoré, mosibot híanoré uddár goríya horíkka nái, إلا híba baade. وإن يردك بخير فلا راد لفضله. Zodi cé híbaye toré honó bálailla dóri loiyé óite óile, hí fozol híanoré honíkka rod gorí nofaribó. يصيب به من يشاء من عباده. Í bálai yián híbar bonda bútottún zaré saá taré foóñsibó. Hámaha honó yá sára ziyadde híbar hañsé foóñsibó goi, Allaye zalla saiyé talla. وهو الغفور الرحيم, híba óilde bicí maf goríya, bicí ador goríya. Honíkkaye zodi cé Allar hukum sára kissú gorí nofaredde óite óile, mosibot híbaye di faredde óite óile, uddár híba gorí faredde óite óile, bálai yó híba dedde óite óile, honíkka rukí nofaredde óite óile, híba baade ar honnúa asé? Añára híbar kitaboré bad di oinno ki kitab manidde? قل يا أيها الناس. Ai Rosul, tui koumoré hoói do, يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. Ó manúic ókkol, yakinan tuáñrar hañsé tuáñrar Robor torfóttun hók aáigiyé goi, yáni Kurane Karim ibá aáigiyé goi. فمن اهتدى, ze ibáttin hedayot loibó, فإنما يهتدي لنفسه, ekmatro tar nofsólla te hedayot lodde te, tar faida hían. ومن ضل, ze ibátti dur ói boi táibo, oinno mikká giyé goi, فإنما يضل عليها, tar nofsór fore tar gumrai hían. وما أنا عليكم بوكيل, mi tuáñrar fore honó wokil no, mi tuáñre zobordosti gorí mi luwabe nofarim. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Tui hór etteba gor, aró ki hoósso? واتبع ما يوحى إليك, tor torof diba wohi gora giyé, ibár etteba gor tui, واصبر, tui sobor gor. Wohi gora giyé híba ki? وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به. Nobiye nize hór Kuranor mazé. Mor torof Kuran ibáre wohi gora, Allaye hór, وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا. Ni Arobi Kurane wohi goijjé be. Tóile tor torof diba wohi gora giyé, ibár etteba gor, واصبر, tui ibár mazé sobor gor, حتى يحكم الله. Yahá tak ke Allaye, Allar faisala, Allaye faisala gore foijjonto. وهو خير الحاكمين. Í manúic zine no mane, ídor mutallek faisala aiyér foijjonto, híba óile faisala goriya bútottun beci bála faisala goriya. Ó báiyain ókkol, añáráre kitab ibá loibálla, kitab ibá mozin, añáráre estekamot táibolla, oinno kissú no manibálla hoto dóronor, hé, tará tará Allah subhanahu wa taala keéngorí boyan gorédde. Báiyain ókkol, iínottú zodi cé añára hedayot no faidde óite óile, tuáñ añára ibáre bad diyadde, oinno kissúre loidde óite óile, nuksani, nizor nuksani nize goijjé dé. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore, í Allaye zilla gorí hoiyé, hílla gorí maniyadde, nizor híbar kitaboré maniyadde, Allaye ze torika loi gele añáráre neemot ókkol dibo, híinoré hásil goríbolla beggúnore toufik douk. Ibá óilde Suratu Yunus hótom óiye. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.